À la belle étoile. C'était une île dans une île sous l'archipel des étoiles. Le matelas posé à même le sol, sur la terrasse chaulée, semblait dériver dans la nuit obscure de Patmos. La brise de mer, tiède comme une haleine, étreignait un figuier avec un bruit de papier froissé, diffusant une odeur sucrée. Le ronflement du propriétaire s'accordait aux stridulations des grillons. Dans le lointain, par vagues, parvenait le crin-crin d'un bouzouki. Le corps de Diana, aussi, semblait une île, immense, longiligne, immobile et hiératique, comme les couros de Naxos. Il paraissait tomber d'une autre planète sur ce matelas mité. Aucun luxe ne pouvait rivaliser avec la splendeur qu'offrait ce dénuement. Quel lit de duvet, quelle suite royale des palaces de la place Syntagma, de l'hôtel d'Angleterre ou du King George, pouvait dispenser la magnificence d'un plafond aussi somptueux que cette voûte étoilée. Que de péripéties, d'efforts, de fatigues devenus subitement lointains nous avaient jetés dans cet asile sans murs, sans fenêtres et sans toit. C'est le charme de ces voyages d'île en île où les bateaux se délestent de leur lot de passagers abandonnés sur le port. À eux de se chercher un gîte au hasard de la chance. Plus de chambre à l'hôtel, ni chez l'habitant. Alors, on trouve refuge n'importe où, sur le parvis d'une église, sur les marches d'un escalier. Cette fois, on m'avait proposé, faute de mieux, ce toit en terrasse où le propriétaire devait venir chercher un peu de fraîcheur par les nuits de canicule. Ni la couverture râpeuse qui sent le bouc, ni le matelas en crin, ni les oreillers confectionnés avec des sacs de voyage enveloppés dans des foulards ne font obstacle à la féerie de la nuit grecque. Diana acceptait de bon cœur ces vicissitudes du voyage. Ce grabat stellaire le pimentait d'exotisme. Et les Anglais, si soucieux du confort dans leur pays froid, s'adaptent très bien à la tente du désert en poil de chameau ou à l'austérité des murs en pisé. À la palpitation des étoiles éclairant le temps immobile des sphères, répondait le frémissement des corps. J'étreignais Diana, j'embrassais sa poitrine avec le sentiment de saisir cet instant, de le fixer, de l'immortaliser. Ce que je détenais entre mes bras, ce n'était plus seulement Diana, son monde de refus obstiné, son orgueil aristocratique, mais la nuit intense et lumineuse, cette paix de l'éternité des planètes. Le plaisir me rejeta dans un coma épais. Je ne m'éveillais que sous la lumière stridente du jour qui, dès l'aube, lançait ses feux. Une violence aussi brutale que doit l'être la naissance qui nous projette sans ménagement dans la vie. Je maudissais le soleil assassin, tentant vainement d'enfouir mes yeux sous la couverture à l'odeur de bouc. Mais au lever, le paysage des maisons cubiques d'un blanc étincelant qui s'étageait au-dessus de la mer faisait oublier la mauvaise humeur d'une nuit écourtée. Des autocars vétustes et brinque-ballants transbahutaient les touristes dans des nuages de poussière. Une eau claire, translucide, réparait les dégâts de la nuit. Au retour de la plage, j'échangeai notre toit contre une soupente aux portes et aux solives peintes dans un verre cru. Nous dînerions dans une taverne enfumée, parfumée par l'odeur des souvlakis, d'une salade de tomates, de feta, de brochettes, en buvant du Domestica, un vin blanc un peu râpeux. Et demain ? Demain, un bateau nous emporterait ailleurs. Notre baluchant sur l'épaule, nous subirions le supplice de ces périples sur des bateaux à bout de souffle, tantôt étouffant de chaleur dans des cabines sans aération, tantôt allongés contre les bouées de sauvetage dans les courants d'air des coursives humides d'embrun. Et à nouveau, ce serait l'aventure à la recherche d'un logement. Où irions-nous ? À Lesbos, à Skiathos, à Skyros, dans l'île des chevaux sauvages, d'Achille et de Rupert Brooke ? Je me souviens, à Skyros, d'une chambre haute et sonore, des bruits de la ruelle maculée de ce crottin des petits chevaux qu'on laissait sur le sol blanchi, comme s'ils provenaient des entrailles sacrées de Pégase. Des ânes faisaient racler leurs sabots d'un air humble et triste, écrasés sous le fait, chargés non pas de la légende, mais des contingences du monde. La chambre, meublée de petites chaises noires, caractéristiques de l'île, était couverte de plats en faïence. La logeuse, méfiante, s'en revenait de traire ses chèvres et d'ausculter ses fromages, parfumés de leur fragrance sauvage, regardait nos allées et venues avec un œil aiguisé de suspicion, comme si nous allions lui dérober ses trésors. Que de soleils roulèrent ainsi. Chaque jour, l'astre éclairait une île nouvelle, semblable à la précédente. Les jours de la Grèce semblaient s'égrener comme les perles des chapelets que les popes barbus triturent de manière compulsive. Diana,
femme du Nord, aimait ces paysages pelés, arides. La poussière des chemins ne lui faisait pas peur, elle ne manifestait aucun regret devant la perte de son confort. Cette forme de macération qui la coupait de son monde, de ses habitudes et de ses privilèges, lui montrait l'adultère comme un autre pays. Un pays intense, tout en lumière et en ombre, éclairé par la volupté et assombri par la culpabilité. Un wagon-lit creusait un long tunnel dans la nuit. J'emmenai Diana skier en Autriche, à Lake, en souvenir de Hemingway, qui s'était installé non loin de là, dans le Vorarlberg. Enveloppée dans un long manteau de fourrure en loup, elle me rejoignait dans le compartiment avec des airs d'espionne. Cela donnait à notre escapade un parfum d'avant-guerre, de Mata Hari, pourchassé par le 5e bureau, une atmosphère à la Morand, à la Décobra. Nous sablions le champagne, tandis que le train s'ébranlait, traversant des banlieues tristes et patibulaires pour s'élancer vers le grand large de l'aventure. Diana apparaissait, dépouillée de sa fourrure. Il lui fallait du temps pour abandonner son mutisme de glace et s'acclimater aux douceurs violentes des amours interdites. Là, devant la dépouille du loup, sur des draps rêches, tandis que s'abattaient avec des éclairs les murs des villes et les lampadaires, nous retrouvions notre île chaude, lointaine, inaccessible. Lake possédait les agréments et les charmes du Gemütlich dans sa version sportive. Des chambres douillettes où s'empilaient les oreillers et les couettes en duvet. De longs télésièges agencés pour regarder le paysage, les mains et les jambes emmitouflées dans des couvertures à carreaux, et le verre de vin chaud à l'arrivée, ne prépare pas à des exploits que les montagnes en pente douce rendent impossibles. On se laisse glisser avec des skieurs obéissants et bien élevés vers un refuge où fument les saucisses chaudes et toutes sortes de charcuteries accompagnées de pain au cumin et de confitures d'érelle. Le vin blanc du Danube scie les jambes, un schnapps donne le coup de grâce. On empoigne ce qu'il reste de force pour chausser les skis et, dans une délicieuse hébétude, on dérive vers son hôtel en compagnie de colonnes ordonnées, de chapeaux à plumes pour retrouver sa chambre, y sombrer dans les profondeurs de la couette et dans les douceurs non moins suaves de l'amour. Nous protégions ainsi notre amour hors des sentiers battus, dans des lieux qui lui apportaient leur dépaysement et leur sortilège. En marge de la société, condamnée à l'errance, ce fruit défendu, loin de nous chasser du paradis, semblait le susciter chaque fois sous nos pas. Mais la passion adultère qui fuit la routine, où s'enlise et se renforce l'amour pot-au-feu, n'a qu'un ennemi, le temps. Ce temps, il est comme la vie, on a l'impression, quand on la possède, qu'on la gardera toujours. Ce n'est qu'au bord de la perdre qu'on s'aperçoit combien elle était précieuse. Mais il est trop tard.